Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika ahdi qalbana. Rabbi ilahi kullana, antas sami'u du'aana. Waftah alaina qalbana, bil ilmi nawwir sadrana. Wa bijahika Allahumma, wa bifadlika qdi duyunana. Wa bihilmika amhu dzunubana, wa bi'izzika ahdi qalbana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna al-ikhlas fil qawli wal amal wa husnal khitam 'inda intiha'il ajal. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Waftah alaina futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa bis sanadil muttasil ila sayyidina al-imam Ahmad ar-Rifai al-Kabir, rahimahullahu ta'ala wa qaddasa sirrahul azim wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa ulumis salihin. Amin. Al-haditsus sadis wal ishrun, hadis yang ke-26. Siyamud dahr, puasa sepanjang masa. Qala rahimahullahu ta'ala, akhbarana syaikhuna al-arif billah, khali, pamanku dari ibu, Asy-Syaikh Abu Bakar Ibnu Yahya An-Najjari Al-Ansari Al-Wasiti radhiyallahu ta'ala anhu. Qala haddatsana Al-Ustadz Abul Qasim Ali ibnu Ahmad Al-Busri. Qala anba'ana Abu Umar Abdul Wahid ibnu Muhammad bin Mahdi. Qala anba'ana Muhammad ibnu Makhlad Al-Attar. Qala anba'ana Muhammad ibnu Ali bin Khalaf. Qala akhbarana Amr ibnu Abdil Ghaffar an Hasan ibni Huyai wa Sufyan Ats-Tsauri. Kilahuma an Sa'd ibn Sa'id, akhi Yahya bin Sa'id, an Umar ibn Ayyub radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Syawal, kana ka shiyamid dahr." Barang siapa yang berpuasa man akan Ramadan, kemudian manoro' bunte' man dha' ka Ramadan, sittan akan 6 hari min Syawal, dari bulan Syawal, sami saos dhâbuna ulama langsung otabâ ècar-pencar, ka'dinto jhughân ngaollè barokana. Ta', anu, rè kan jhâ' mola ta' pas langsung mamarèn, rè. Ta' kodhu langsung tangghâl 2. Mana lagi silaturahmi. Ta' ponapa, bhunten. Sè pentèng, yakni sittan min Syawal. Min ka'dinto bisa, ya, litab'id, ya, litab'id. Jadi, min Syawal, sebagian dari Syawal, sawa'un kana fi awwali Syawal, au fi awsatihi, au fi akhirihi. Nah. Padâ saos langsung 6 arè otabâ ècar-pencar. Alhamdulillah. Ka'dinto al-hukmu wasi'. Kèmon sè lebbi utama. Pas bâdâ tellasan kompak, ya? Èngghi ka'dinto. Bukan min Syawal. Ponapa nyamana, balasan topaknya to asokkor karena ampon bisa melaksanakan 6 Syawal sè èpanoro' bunte' langsung. Umumnya orèng kan ghi' pelka', lastarè ngènom ma'rifata bulan Ramadan, pelka', duh, apa ngarasa, napa nyamana, apa ngarasa tidak mau berpisah dengan Ramadan, maka èterrossaghi 6 arè. Dhâddhi hari raya itu apa ngarasa apèsa bân Ramadan, ta' tega apèsa bân Ramadan, terrossaghi pas 10. Bhâdhân kadhâng amin ka satarètan karè na'-tana'aghi kadhâng, Lè'. Èngghi, ya, la karo entar ka anu, entar silaturahmi. Iyâ. Ponapa ka'dinto jhâ' maso' ka bab dhâbu, bab balasan topak? Bhunten, bhunten. Èngghi, kaparana'an. Sajân dhibi'. Dalam rangka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bisa kita melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa awal, napa akhir? Awal al-afdal, apa, atba'ahu. Nèka afdalnya pagghun èpanoro' bunte' langsung. Tapè al-hukmu wasi'. Ta' bisa ya ada, è budi, sanèka la. Artèna ta' ngennèng bâ-bâ'ân. Pas, anu, kok ta' jhâpo' la 6 arè dinah sakalè ta' osa apasa. Bhunten, nah, ta' jhâpo' ya ada ngèrèng ibu-ibu kèng. Senteng mèlo sabella. Kana kasiyamid dahr, maka bâdâ, ya, man panèka akadhiyâ muasaèn sataon. Ad-dahr bima'na as-sanah. Kenapa? Karena 30 tambah 6 nèka 36. Wal hasanah bi asyri amtsaliha. Kebaikan palèng sakonè' èlipat gandakan 10 kalè. Dhâddhi 36 kalè 10, 360, berarti bâdâ sataon. Èngghi. Dhâddhi manabi apasa sabulân ètambâi 6 arè, padâ bân sè apasa sataon, karena ghi' ghânèka catatannya setiap satu kebaikan, setiap satu hari berpuasa padâ bân 10 arè. Nah, al-hasanatu bi asyri amtsaliha. Sami sareng dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj, dari tugas melaksanakan sholat 50, ghâgghâr ka lèma', pas Ghustè Allah adhâbu ka Kanjeng Nabi, "Jârèya la lèma' la, ta' bisa obâ. Bân ko' lèma' jârèya la bâ'ân. Ghellâ' kan bân ko' bâ'ân èparèngè 50, jârèya la dhâddhi lèma', kalakowanna lèma', tapè ghânjhârânna 50, Muhammad." Dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, li'annal hasanah bi asyri amtsaliha. Pagghun kaidana ommat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sèttong kabhâghusân minimal lipat gandakan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala 10. Alhamdulillah. Enta? Ma taqaddam min dzanbi ma ta'akhkhar. Kadi bâtessa. Èngghi, manabi bâtessa, dhâbuna ulama menyikapi hadis-hadis kadi ka'dinto tergantung sampai di mana batas niat dan keikhlasan kita, dan sampai di mana batas pelaksanaan kita sesuai syariatnya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kita harus kembali kepada kaidah ghânjhârânna pasa, bahwa pasa itu ada shaumul awam, shaumul khawas, shaum khawasil khawas. Jadi, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi ma ta'akhkhar, ka'dinto bisa, ponapa nyamana, èsaporana tergantung sampai berapa derajat dosa sè èsapora, tergantung keikhlasan dan kesesuaian kita dengan syariat. Dhâddhi, ta' nèng pas nuntut apa, masa' dhin kèyaè kassa', Ghustè, èsapora kabbhi dhin abdhina ghi' èsapora sakonè'. Jhâ' bâ'na ikhlas ta' padâ bân kèyaè rowa, yo. Puasa, puasa, Iyâ. Buru, mon sèttong min sauna padâ bân sè apasa sataon, mè' ghufira lahu ma taqaddama, mè' sataon ka'dinto. Oh, lebbi dâri ghânèka, manabi ka'dinto. Lebbi Ghustè Allah. Ghustè Allah niku manabi tèlèk, manabi kasokan nyapora, ampon nyapora. Iyâ. Jhâ' bâdâ, ponapa nyamana, bâdâ ketika ca'èpon dalam sèttong riwayat, neng è hari kiamat, bâdâ sèttong hamba, ento ta' andi' laèn, ta' andi' laèn sanggup kecuali la ilaha illallah. Qul la ilaha illallah. Andi' sè ngolè. Andi' sè ngolè. Makun tamaso' wasi'ul maghfirah. Wasi'ul maghfirah èngghi. Ta' pincang. Pokon tèmbhâng. Abdhina tako' ka ajunan Ghustè. Tako' ongghu, tako' abdhina Ghustè. Ka ajunan cè' todus abdhina. Abdhina tadâ' sango laèn. Kecuali abdhina la ilaha illallah itu. Coba tèmbhâng kènè la ilaha illallah. Tèmbhâng. Tèmbhâng. Tèmbhâng bân dusana orèng. Dusana bânnya', apa Ghustè sobung sakalè. Qul la ilaha illallah. Ètèmbhâng sobung la ilaha illallah, kènto pon. Cè' berrâ'ân la ilaha illallah. Ya Allah. Dusana kabbhi sobungan sama sakalè. Mangkana dhimèn menawi carèta Madhurâ, arè kan Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan kassa' ngadirin napa? Tahlil. Haul. Nah, haul. Haul. Dhâddhi, tahlil kun, la ilaha illallah, la ilaha, berapa kali langsung adu'a, bubar. Sedangkan berkat aja pon, sajikar pas aja pon, kan? Kaburu ajunan. Kaburu ajunan. Dhâddhi, angok-ngok tuan rumah, tuan rumah berkat rajâ. Masa kun la ilaha illallah, Kok nang beli sampai lumusin? Iya, betul. Wong èpangghi sareng kiyaè pon. Coba tèmbhâng jârèya. Berkat kabbhi sè bâ' tèmbhângan fi kiffah. Pas ènolèssaghi qul la ilaha illallah bân Syekhona Khalil. Kertas èsabâ' neng kiffah ukhra, neng ya, anu, jilat tèmbhângan. Kènè' kèyaè pon buru anu ghânèka. Ènto sè hal ghaib èpapaddhâng bân wali-walina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Habib sè nolès, kè. Lakon Kè Hodi. Iya, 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 iya. Habib Gung Damar. Habib Kaitar. Èngghi, Habib ini kesilapan ini. Kana kasiyamid dahr. Subhanallah. Walhasil, orèng mukmin ka'dinto sè kodhu dipertahankan, lakar ka'dinto. La ilaha illallah. Bâdâ, dan kaulâ serrèng acarèta sèttong Al-Mufassir Al-Kabir, wal Wali Asy-Syahir sè neng è Mesir, Muhammad Matawalli Sya'rawi rahimahullah. Muhammad Matawalli Sya'rawi nèka sè sèdhâ, kan songkan sampè' sanapa arè. Korang 3 arè sè sèdhâ ca'èpon adhikanan bâ'na, adhikanan pottrana Abdurrahim nyamana. "Cong, ya, ta', Cong. Tangghâl bârâmpa sèdhâ, Cong?" Manabi ta' kalèro, sè sèdhâ tangghâl 16. Kèra-kèra kan sè adhikanan tangghâl 13. 13, 14, 15, 16. Korang 3 arè, Cong. Korang 3 arè. Dhâddhi, ketika, anu, langsung nelpon, anu, pottrana sami-sami, anu, tajem, langsung nelpon ka kobhurân. Ngalè'aghi kobhurân pècè' ghânèka. "Kaghun apa, Ra?" jâ' Madhurâ. "Tèngghâl, pon." Rèng kassa' kan osa ngongkos, ta' padâ bân rèng Madhurâ. Dhâddhi, ngalè kobhurân. Teng hari wafatnya beliau, hari wafatnya ka'dinto, sakorang saarè minta mandi. Ko' anu, bânnè istihmam. Istihmam nèka mandi, mandi sè cè' anu, nah, mandi sè cè' bersèna. Berkocè istihmam nèka semacam pancasona kassa', mandi, mandi buwâ' iwap ghâllu, sè pas bentuk ghedhân anu kabbhi jâ' mola. Noro' dhibi' kan jâ' mola. Ngelotthak jâ' mola carana ngono. Ko' istihmam, èsèram pa cè' ghântengnga. Ko' ngala'aghi anu kalambhi sè potè kabbhi sè theng-ghântheng, angghuyyaghi lagghu' ka engko' yâ. Apa nganten ajunan, Bah? Iyâ, apa nganten ko' lagghu'. Apa nganten ko' lagghu'. Apa nganten ko', èngghi, èngghi, Bah. Dhâddhi, ca'èpon hari wafatnya ka'dinto, anu, "Cong, Cong, pakalowar kabbhi, pakalowar kabbhi, engko' enneng, engko' enneng bân Pangèran, Cong, Cong. Kalowar kabbhi." Bâdâ pottrana binè' ka'dinto maso'a, "Itu kan nih, ko' kan la ngoca' bân soro kalowar. Bân ma' ghi' maso', berarti kalowar." Nah, teng pon para' sèdhâ èjâgâ sareng pottrana ka'dinto. Namon Syekh Abdurrahim, ca'èpon para' sèdhâ, anu, yanzur ila sagaf, padâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'rifat ka'dinto ka attas ghenteng. "Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Ya Siti Zainab," Siti Zainab ka'dinto kompoy Kanjeng Nabi sè èghughurraghi neng è Messer. "Ahlan wa sahlan, Imam Fulan, Imam Fulan," kabbhi sebbhut. Bânnya' sè, "Ahlan wa sahlan." Pa', anu, can rèng Madhurâ ngalèkèk. "Èngghi, èngghi, abu, èbâghi abdhina sadhâjâ ka'dinto èngghi. Èbâghi abdhina sadhâjâ. Allah, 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 Allah." Orèng tariko kan ngaji. Beliau ka'dinto tarikona Balqaidiyah. Dhâddhi aghuru ka Syekh Muhammad Balqaid ing Aljazairi. Balqaidiyah, ghuruna Syekh Muhammad Balqaid. Anu, amoara ka Syadziliyah jhughân. Dhâddhi, Allah, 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 Allah. Kabbhi ka'dinto, èbâghi abdhina sadhâjâ, èbâghi abdhina sadhâjâ. Èngghi, èngghi, èngghi. Bâgiyân, mangkèn dhimèn, mangkèn ghi' ngoca' la ilaha illallah. Dhâddhi mungkin malaèkat rabu, paghi' amit, mangkèn ghi' ngoca' la ilaha illallah, nèka orèng andi' èlmo. Orèng andi' èlmo nèka ketika sèdhâ pon paddhâng sowarghâ, paddhâng bidadari, paddhâng kennengngan sè nè'mat, pagghun ta' dina syarè'at. Mangkèn dhimèn la ilaha illallah, jhâ' lon-cabut, la ilaha illallah ghâllu. Dhâddhi, la ilaha illallah tello kalè, pas sèdhâ ongghu. Kènto, jhâ' kobâsa la. Dhâddhi bânnè pas, kassa' sowarghâ, ngèrèng pas, bhunten. Kassa' bâdâ anu, bâdâ langghâna ghi' manabi orèng andi' èlmo. Mangkèn la ilaha illallah, ghâllu ghi' ngoca' la ilaha illallah. Dhâddhi, napa nyamana ghi', alhamdulillah ghi' manabi èparèngè kasempatan ta' ghi', ghi. Mangkèn dhimèn. Dhâddhi, manabi orèng wali ka'dinto kan padâ tako'. Dhâbuna malaikat maot ketika èparèksanè bân Ghustè Allah, suka duka mencabut nyabâna orèng. Abdhina toman nyabâ nyabâna kabulâna ajunan ka'dinto. Anu, ponapa nyamana? Nafassa ka'dinto kalowar tèra' abdhina padâ bân per-tamper, Ghustè. Terros, èngghi jhâ' pon, èngghi jhâ' pon èpakon sareng ajunan, pagghun ghâri kala' sareng abdhina. Pagghun èkala' sareng abdhina, jhâ' la duga sa abdhina. Kèng bâdâ la kan kabulâna ajunan ka'dinto sè ècabut abdhina tako' ka sakè'. Anu, ponapa nafassa kalowar sènar tèra'an, Ghustè. Ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Nabi Musa nè kitab-kitab terangaghi ketika malaikat maut rabu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa?" Can Nabi Musa. "Ji'ta za'iran, aziarah ka ghulâ sampèyan?" Dan dhâbu Nabi Musa, can malaikat maut, "Bal ji'tuka qabidan." Bhunten nyabut ajunan. Pas ètokol sareng Nabi Musa. Ètokol sampè' saporana neng kitab nèka, sampè' socana, no, marè pada malaikat maut kalowar, ètokol bân Nabi Musa. Mokol to. Abâli Nabi Musa. Adhu ajunan, makon abdhina nyabut kabulâna ajunan. Ghi' ta' terro matè, yâ, ka'dissa', Ghustè. Ghi' ta' kasokan matè, Ghustè. Sapa? Nabi Musa. Ka'dinto abdhina ca'èpon, sojan ka'dinto èbhâkta ka Kanjeng Ghustè Allah. Ka'dinto abdhina ètokol, ètampèlèng sareng Nabi Musa. Malaèkat ètampèlèng. Nah, tapi jhâ' ghânèka Nabi Musa lagi. Bânnè Kè Musa, nih. Jadi, mara ghânèka. La jhâlân bân bâli ka Musa, kabâlâ. Bân nyambi sapè, nyambi Tsaur, Tsaur nèka bhântèng. Dhâddhi, jadi soro sabâ' tanangnga Musa ka sapè jârèya, ka Tsaur jârèya, ka bhântèng jârèya. Pas soro bitong ka Musa, yâ. Tanangnga jârèya soro sabâ', bulun sapè atau bulun bhântèng jârèya sè ètegghu' Musa. Soro bitong jârèya. Mon ghi' kenceng odi', èpaodi'â dengan jumlah taon, jumlahnya bulun sapè sè bâdâ neng è tanang. Satanang bulun sapè, bukan bulun motorè. Èbuwân jhâ' aghâjâ. Jhâ' bulun sapè kayak gini. Dari atas langsung. Dhâddhi, sering kan? Oh, bânnya'an polè. Sampèyan beri PP minta èlong ya, Molis. Dhâddhi, sabâ' sering kan? Yâ, trèongku sareng malaikat maut ka'dinto. Anu, ca'èpon Nabi, "Napa?" Tako' malaikat maot. "Bhunten abdhina èkon-pakon sareng Ghustè Allah, ka'dinto ajunan manabi ghi' lebur odi' ka'dinto, pakon saka'dinto sareng Ghustè Allah, ka Tsaur atau ka sapè jhâ' sakèng Madhurâ." Bitongaghi bulun. Pas bitong bulun ka'dinto, èparèngana bonus ka'dinto sareng Allah ajunan. Odi', "Bhunten, bâdâ terro matè saos mangkèn." Matèya saos abdhina. Ngèrèng manabi ajunan. Tang, yâ, tang, itu lebih sekali lagi. Sapa sè ngènom? Ah, langsung. Ah, Nabi Ibrahim alaihissalam. Ah, Nabi Ibrahim kan terro lanjhâng omor jhughân. Pas katamoyan anu, katamoyan orèng seppo, kan dâpa' ka bâtessa pon. Ghi' Nabi Ibrahim sennengnga masih ghi' sennengnga odi', adakwah, ghi' ngajhi. Pas èkèrèm sareng Ghustè Allah, malaèkat, abâ' orèng seppo namoy ka Nabi Ibrahim. Tapè ngèrèng-ngèrèng kè kanto kè. Teng èparèngè dhâ'ârân, ngènom, edol langsung ka bâbâ. Buh, ma' edol sareng towa kaulâ pon. Sanapa omorra? Kita sè ngonè' Nabi Ibrahim. Dhâddhi, adhu, mon engko' sampè' padâ bân towa nga' rèya dol kèya ko' ta' nyaman kèya. Ana' ko' ngalambâng, ngalambâng, ngalambâng. Ana', dhu, Ghustè, tinggal ta' osa padâ pa' ka omor orèng seppo ka'dinto. Dhâddhi, nyo'on napa abâli ka Ghustè Allah Subhanahu. Cè' pa ta' tako' orèng mukmin sè matè, arti. Bâ'-abâ'ân tako' sè matè. Bhunten, cè' manabi dhâbuna Kanjeng Nabi, Siti Aisyah. Cè' bâdâ sè dhâddhi iyâ jârèya, kèng orèng mukmin mènta sè sehat. Arowa papeddhâng bân Ghustè Allah. Buka. Dhâddhi pas, ghânèka pas lebur matè. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma rafiqal a'la." Siap, Ki. Anu, Kiai, jami'ul ladaina muhdarun ka'dinto, ponapa sè jhubâ' bân sè bhâghus pas dâteng kabbhi. Ponapa èpon? Jami'ul ladaina muhdarun. Anu, amal-amal. Amal-amal. Èngghi tergantung pangaporan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi pangapora. Sè jhubâ' ka'dinto. Kan anu, Ki Habib. Dhân ghulâ misalkan alako dhusa samangkèn. Ca'èpon, sampè', ponapa, 8 jam ditunggu bân malaèkat, kaangghuy catet jhubâ'na. Manabi 8 jam ka'dinto atobât, sobung karo. Dhâddhi, ta' muhdarun ampon, sè muhdarun sè teng-ghânteng malolo, ya. Ghânèka modal orèng mukmin nèka, nèka. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân ka'dinto kèng ghun, karena anapa ma' abâ'na ka'dinto èpakon tako' malolo sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sareng ulama? Karena bâ'-abâ'ân nèka ta' onèng sè èsapora sè ka'emma. Kan ghi kan, kan ta' onèng bâ' èsapora, harus bâri' ya. Tapi dari min nahiyah al-burhan wad dalil, nèka manabi bâdâ dhusa pas ètoro'è ghânjhârân, ghânjhârân nèka ngapus. Ghânjhârân nèka napa nyamana notopèn. Kèng abâ' èpakon tako' malolo ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ta' onèng ka'emma sè pon èsapora bân sè bhunten. Tapi secara dalil ghânèka setiap kajhubâ'ân dhusa nèka manabi ètoro'è entar ka masjid, iktikaf, nyom tanangnga rèng seppo, ngabâs salèrana rèng seppo, ngosap salèrana ana' yatim, acabis ka ghuru, asadhâka, bân laèn samacemma. Nèka insyaallah orèng mukmin nèka pokokna la ilaha illallah, insyaallah bânnya'an sapora Ghustè Allah. Amin. Amin. Bânnya'an sapora Ghustè Allah. Pokokna jhâ' la'-nyala'an ka orèng. Ghânèka jhâ' dhaliman ka orèng. Mon la'-nyala'an ka orèng, jhâ' orèng nèka jhâ' cerrè' ongghu. Soro mènta sapora. Soro sapora'aghi karo nom. Toron rèng. Masa gitu? Ghulâ ri-bâri' katamoyan orèng. Katamoyan orèng. Lem-malem, ghulâ plengngen dâteng jhâlânan. "Assalamualaikum," salam, naè paghâr. "Napa, Kè?" "Wuh, ghulâ polè ghellâ' pon tosan-tosan." "Bâdâ napa, Kè?" "Ten torè ka dâlem saos." Can ghulâ mè' ghunjâng-onjâng palèng anu rè. Jeng-onjeng aja. Amin-amin pandâ' jâ' mon. Mangka dâpa' anu ghulâ. Ghulâ kan sampèyan onèng ri'-bâri'ân bâdâ rèng sèdhâ, èngghi. Karowan okol ghulâ sebbhâr. Terros, nèka, èpèngkès, nèka lampetta. Cè', loka. Nèka, lampetta. Terros padâ remma. La-bhâlâ bân sampèyan ghi. Èngghi la-bhâlâ bân ghulâ ghi. Kèng ghulâ jhâ' ta' tarèma, jhâ'. Jhâ' bân bâkto bân ghulâ èdu'aaghi, mandhâr dhul-jeddhul bân malaèkat. Jhâ', anu, jhâ' sakèng bisa mènta. Tora nèka jhâ', moghâ-moghâ ta' èlang sampè' è alam kobhur. Ghu'-lagghu' èghâbâyâ tora è ajunanna Ghustè Allah. Nèka abdhina sè èteddhâng lambâ', Ghustè. Dâri cermet, ah. Jhâ' bân arè sang dhân ghulâ, ya, anu. Èdu'aaghi mandhâr ètokola. Sampèyan, ghânèka bâto'an pon sè orèng sè. Sampèyan ta' andi' dhusa ghi, can ghulâ. Ka anu, ka ghânèka, sampèyan ta' andi' dhusa, ta' andi' sala ka Pangèran. Buh, mon dhusa bâdâ bânnya', ampon, na, mènta sapora bhâi sampèyan ka Ghustè Allah, ambuwin sè èdu'aaghi jhubâ' ka orèng ghânèka. La passra'aghi Ghustè, sanèka ghi. Èngghi ghulâ kèr-pèkkèran. Ghulâ polana bân bâkto du'aaghi ghulâ. Mandhâr tokol ghulâ nèka. Pas bilâ sè adu'a kaangghuy abâ' dhibi' sampèyan? Ghulâ ghi' seddhi rè, kan. Seddhi malolo. Malolo. Bâdâ apa? Mana sè tako', ya? Anu, anu, napa, ya? Bânnè, bânnè sè tako' buru, ya. Cok, lam rèng meccattaghi pon ghulâ kèng buru, ya. Oh. Allahu a'lam, rè, kan, ya. Dhâddhi, mon sanèka cerrè', kan. Cerrè' kaangghuy nyapora orèng laèn. Ya Allah. Allah. Oh, èngghi, nyamor manabi èngghi, nyamor. Èngghi, palèng, èngghi manabi, anu, apa, ngajhâr, apa, dina, mangkèn nyamor, mator Ghustè Allah, bhunten abdhina nyapora Ghustè. Kèng ghun manabi abdhina pas èkoca'aghi, tako' nyènyèngaghi. Tangghiyân, èngghi. Bâk-rebâk kènè' bân Ghustè Allah, ya. Ya. Dâri mèja. Oh, ta' kèra loppa, paghun enga', paghun enga'. Enga' nèka sè dhâddhi mujahadah ka abâ'. Dâri syarat. Ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ponapa èpon? Tadâ' ta'awanu, artèna manabi abâ' nyano, pas ngamok, ya. Oh, bhunten. Ya, nyarè èngghi manabi pas ngamok, ya, malarat, kan napso ghânèka. Padâ ghilâ. Èngghi, èsetir bân sètan. Bâdâ lambâ', bâdâ orèng ikhlas, bâdâ sèttong anu, bâdâ sèttong kan bungka'an, èghâbây bâ'-sembâ'na orèng. Bâdâ orèng nèka andi' èlmo, pas langsung ngala' kapak, arè bân ko'è, èpogrè, lè ta' sembâ bân orèng. Tako' orèng lakar ka kènè' lakar angko, kèng bân sètan, ya, Mbak. Dâ' emma bân kè. Arè mogrè rè ko', arowa manossa. Apa ma' èpogrè? Arè mon ètorodhi èsembâ bân orèng. Ella kè. Ella apa ghun èpogrè mon ko' atèkèt bân sètan, sètanna kala. Sètanna kala. Ah, kan la padâ lesso molè, kalagghuna bâli polè, nyambi kapak polè. Dâ' emma bân kè. Ah, ma' ghi' maksa bân. Ko' ma' ella kè dina kè. Bâ'en kè, ètèmbhâng mogher rèya. Arèya tang endi'? Ta' tao jâ' sètan. Arè tang endi'? Arè mon ko' andi' parlo rèya, rèya, rèya. Arè sembâ dina urus orèng. Bâ'en dina bherri'na ghânjhârân laèn. Bâ'en bân arè marè bhâjâng sobbhu, bân ko' èyaterna emmas sekian-sekian. Kasadhekka ka orèng kan bâdâ ghânjhârân. Ongghuwân. Ongghu. Tarèng molè ongghu. Molè. Kalagghuna èyaterna emmas ongghu. Èyaterna emmas ongghu. Bân arè èjhânjhi. Ay, songka. Kaduwâ arè, emmas polè, sadhekka, bânnya' sadhekka. Ollè tello arè, ta' dâteng emmas. Ma' ta' dâteng emmas, korang ajhâr. Arosa jhânjhi bân arè aberri' emmas, ka engko' aberri' pèssè, ta' kala' ka apakah mon satèya. Engko' èpangoso' nga' rèya. Bân arè aberri'na emmas mon satèya ètebbhâng bân engko' kaju. Ngambi kapak, dâpa' ka jhâlân bâdâ emma bân kè. Kaju, dimma emmas? Adâ', ta' mas-emmas jâ' ko' satèya. Bârâmpa arè bân lè berri' mènta malolo. Mon satèya, tebbhâng kaju bân ko'. Ella jâ' tebbhâng. Ta' kèra bângal bân mon satèya. Mon èlang-alèng akèkèt, akèkèt ongghu. Sè bâri' sètanna kala, satèya mennang. Adhu, ma' kala ko' satèya. Cè', sètanna ngoca', "Bâri' bân ikhlas karna Allah, kè. Mon satèya bân karna napsona bâ'en." Itu bân sètan. Aduh, mon bâri' bân karna Allah, mon satèya bân. Mon bân kan karna ngoso' ka engko' satèya mon ta' bâri' pèssè. Mon bâri' bân cè' karna Allah, engko' bisa kala, ko'. Mon satèya bân cè' ta' karna mennang. Ya Allah. Can sètan. Sètan sè ngoca'. Padâ bân Sidina Ali kan èpakon matè'è bân Kanjeng Nabi. Pakon matè'è orèng, kala peddhâng bân Sidina Ali, srat. Peddhâng bân lillahi ta'ala wa lirrasul. Ketika peddhâng, ècopaè, Pak, aghellâ' sè matè'è. Hehe. Tut. Copaè Sidina Ali. Merrè ka salèrana. Sidina Ali sabâ' peddhângnga. Astagfirullah, sabâ'. Sabâ', ma' ta' èpatè'è Sidina Ali. Ghulâ sè mokka' peddhâng ghellâ' karna Allah. Tapè ketika èpeddhângngaghi, nah, napso ghulâ sè kalowar karna ghulâ ècopaè. Ghulâ ta' kèra matè'è karna napso ghulâ. Ghulâ mon matè'è orèng karna napso ghulâ, bânnè karna Allah, dhusa ghulâ. Abo. Iyâ, oh, jân semangat. Jân semangat, orang tadi ilmu. Termasuk bimbingan juga dari setan kan itu kabel. Ah, èngghi. Bâdâ lakar. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Sayyidina Abu Hurairah, bâdâ saatnya setan nèka jujur. Yang dhâbuna Kanjeng Nabi sè terkenal, "Shadaqa shahibuka wa huwa kadzub." Bhender jârèya kancana bân Abu Hurairah, padahal jârèya palèng lècèk. Padahal Abu Hurairah kan pernah ètugasaghi bân Kanjeng Nabi ajâgâ Baitul Mal. Baitul Mal, ano, tompo'na amwalul muslimin, èjâgâ. Teng malemma bâdâ malèng ngèco'. Malèng ngèco', buh, ma' malèng, tangkep bân Abu Hurairah. Abu Hurairah tangè. Aduh, ta' langkong, ghulâ ta' langkong. Ghulâ kèng anu ghulâ, ghulâ andi' ana' lapar ghulâ. Ghulâ ta' bâli polè, sompa, demi Allah ta' bâli polè. Iyâ, la, mon bâli polè, bân, èyatorraghi ka Kanjeng Nabi. Èngghi, ta' bâli. Kalagghu'na bâli polè. Tangkep ngono. Ah, mon sè bân èyatorraghi nè, ta' langkong, ta' langkong, ghulâ ta' langkong, ghulâ ta' bâli polè, asompa polè. Du kalè, jhâ' tello kalè aghi'. Èngghi, katello malem tello kalè, dâteng polè. Tangkep bân Abu, mon satèya kèbâ. Sètan, pokon jhâ' kèbâ ghulâ ka Kanjeng Nabi, empèyan bherri'na malang-malang bân ghulâ. Empèyan mon èbâca ghânèka sabhendherra sarèn, empèyan sarèn ta' kèra bâdâ orèng ngèco' empèyan lombhung. Anapa ghânèka? Maca ayat kursi tello kalè empèyan mon sarèn. Oh, sanèka. Èngghi pon, èngghi pon. Anu, kalagghu'na acabis ka Kanjeng Nabi. Apa katamoyan, bân? Èngghi, tello arè, yâ. Èngghi, dâ' remma carèta? Carèta. Iyâ, sadaqa shahibuka wa huwa kadzub. Bhender lakar kancana bâ'na jârèya. Kèng rojhâk palèng lècèk. Pasèra kènè'? Sètan. Ajârèya sètan. Sètan, kèng, jârèya rop-oropan bân tako' èkabâdâ enna', ro. Rop-oropan mala-malan. Ajâsa jâ mon kan. Bhunten manabi panjhennengngan ngamallaghi, bânnè kèng noro' sètan, ghi. Kèng, napa nyaman ngèrèng Sayyidina Abu Hurairah dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapè jhât bâdâ nga' ghânèka, jhât bâdâ, arè mon èbâca, ketika kala sètan nèka mokka'. Ah, dongèng. Bâdâ. Bâdâ jujur, bâdâ. Bân mon terro anu, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ketika kala, sètan nga' ghânèka. Qala rahimahullahu ta'ala, "Wa sirru dzalika istighraqul 'abdi fi ada'il fara'id wa inghimasuhu fi sunnatil Muhammadiyah." Dhinèng rahasiana ka'issa' hadis panèka tenggelamnya seorang hamba di dalam melaksanakan fardu. Wa inghimasihi sama maknanya ka'dinto tenggelam. Bân nyellemma ya abd di dalam melakukan sunnah Muhammadiyah. Fa innaha, maka saongghuna sunnah Muhammadiyah, barakatul waqt, panèka barokana bâkto. Dhâddhi barokana bâkto ka'dinto kodhu èssè'è kalabân ponapa nyamana sunnah-sunnah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minimal èngghi pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna ulama, "Likulli syai'in uqubah." Setiap sesuatu nèka bâdâ sanksi. Wa uqubatul arif al-inqita' anid dzikir. Orèng anu, sèksa sè palèng anu, sanksi otabâ musibah sè palèng rajâ ka orèng al-arifin billah, nèka ta' dzikir ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, artinya ketika abâ' ta' dzikir, aduh, engko' saarè ta' dzikir sakalè. Padâ bân sè matè abâ' pon. Ketika jauh dari dzikir Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa laisa 'indal 'arif ahammu min istihsali barakatil waqt." Bân tadâ' panèka èkaandi' orèng sè al-'arif billah, ponapa sè lebbi penting, min istihsali barakatil waqt, daripada menghasilkan barokahnya waktu. Artinya tidak ada waktu yang disia-siakan sama sekali. Jhâ' berjuang, jhâ' abhântowa, napa nyamana, jhâ' nyarè obâng, alako, kan nyarè nafkah. Otabâ manabi ta' anu, abhânto, napa, ngambâ amal, jhâ' mola mon masjid. Otabâ adzikir neng TV. Otabâ pokon jangan sampai waktu kita ini sia-sia. Isi dengan hal-hal yang bermanfaat. Bi fardhin aw sunnah, dengan kewajiban atau sunnah. Sè palèng èkaloppaè bân abâ', ketika abâ' nèka nyarè nafkah anu, ana' binè, seakan-akan ta' ollè ghânjhârân ta' ghi. La, la, la. Ghânjhârân rajâ kassa'. Karena kewajiban, al-fardhu afdalu minas sunnah bi katsir. Oh. Èngghi, rajâ ghânjhârânna kassa'. Au jama'a bainahuma, atau mengumpulkan ya abd di antara keduanya, fardu au sunnah. Wa hunaka muntahal himam, bân panèka ka'issa' jam'u, dhinèng ujung daripada banyak-banyak himmah. Himmah nèka semangat, semangat ibadah, semangat melaksanakan kewajiban, semangat melaksanakan sunnah. Fa inna sunnatal Muhammadiyata ruhul arif. Maka sesungguhnya sunnah Muhammadiyah, apa yang telah dicontohkan oleh Nabi, apakah itu wajib atau memang sunnah kedudukannya, yaitu ruhnya orang al-arif. Ruh. Jadi, dhâbuna Sayyidina Imam Abdullah bin Haddad, Saya rasa tidak ada sudah sunnah Nabi yang tidak pernah saya lakukan. Semuanya saya lakukan. Napa bisa saos, mon pon anjuran dâri Kanjeng Nabi, èkalako. Dhâbuna Abuya Sayyid Hamid Al-Kaf, rahimahullah ta'ala, Khalifah Syekh Yasin è Mekah, bâ'ân mon maca otabâ ngèdhing hadis, ngèdhing dâri ghuruna otabâ maca neng è buku, itu betul-betul hadis. Kanjeng Nabi makon, "Sholat bâ'ân sholat awwabin," misalèpon. "Sholat bâ'ân sholat tasbih," kalako meskipun sakellèyan, "takun min ahliha." Dhâddhi bâ'ân ro termasuk la catatan neng malaèkat arè pernah ngamallaghi hadis rèya. Walaupun satu kali. Dhâddhi kalako kabbhi. Misal bâdâ kètab Syekh Nawawi, Imam Nawawi, Al-Adzkar. Neng Al-Adzkar èsunna'aghi sholat sunnah nèka, sholat sunnah. Kalako, pon. Manabi bisa terros, manabi ta' bisa sakellèyan kalako. Jangan mengatakan, "Huh, arè makè èamallaghi, palèng ko' ghun sakellèyan, nyarè jârèya ambu." Empon, amallaghi. Niat ngèrèng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, makè ngèrèng sakellèyan, coba ta' sakali. Ya, nèka. Nèka. Puasa Daud. Èngghi meskipun seminggu, rèkan ngala' tello arè, rèkan. Sè pentèng kan niat, rèkan, rèkan. Sajân kè holis, nembus Daud, kan. Daripada ta' sakalè. Daripada ta' sakalè. Takun, Kanjeng Nabi kan morok ka bâbân tentang sholat tasbih ka Sayyidina Al-Abbas. Arèya, Man, dhâbuna Kanjeng Nabi nèka ka Sayyidina Abbas, kan paham, kan? Arè jhâ' sakè' jhâ' betul. Nèka, Man, sampèyan mon bisa bân malem saè, manabi ta' bisa bân minggu, manabi ta' bisa bân bulân, manabi ta' bisa bân taon. Ta' bisa saomor-omor sakellèyan ta' napa, Man. Èngghi. Artinya nèka pelajaran ka abâ' bahwa sunnah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka kalako sanajjân sakellèyan. Kanjeng Nabi misalkan sholat, bâdâ sholat awwabin. Duh, mon ta' padâ istiqomah, Cong. Lepas neng-neng, ampon. Ampon, jhâ' sanèka mon dhâddhi kèyaè. Sunnah jiyâ, Cong. Sunnah jiyâ pon kèyaè. Kalako pèkkèr sakellèyan, Cong. Takun min ahli. Maka bâ'ân, jhâ' bânnè kawâjibhân sunnah, kok. Artinya bânnè ghun dengan maknana. Artinya kalako, bâ'ân bâdâ catetan nè, catetan buku malaikat, arè kalako meskipun sakellèyan. Sakellèyan. Nah, dhâbuna Abuya Sayyid Ahmad, hafidhahullah, putrana Sayyid Muhammad, "Shalli shalatal lail walau kan rak'atain. Takun fi diwanil shalihin." Asholat sampèyan sholat malem sanajjân namong du raka'at. Maka sampèyan ècatet jhughân bân malaèkat, ècatetna orèng-orèng sè asholat malem. Bâdâ sè sholat malem nèka samalem kan 1000. Bâdâ sè 800, bâdâ sè 500, bâdâ sè 100. Hah? Dhin ghulâ ghun du raka'at. Ta' arapa neng bâbâ. Sè pentèng maso'. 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 Gampang. Sè pentèng maso'. Ta' napa, bhunten. Ngghi. Dari dhâbu ibu. Kenapa kan bâdâ dhâbu nunggu ibu gendong yang mau di arè malem Jumat, asholat du raka'at pas maos, napa? "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Ghi, ghi. Bâdâ asar kèng dhân kaulâ. Ka'dinto ta' onèng napa hadis ghi ètèngghu sang dhân kaulâ kèng neng kètab, neng è kètab Al-Maqasid Al-Basithah. Al-Maqasid Al-Basithah karena Syekh Muhammad, hah? Bân malem Jumat marè maghrib. Marè maghrib, ènto salat sunnah, dhâggi' bân ghulâ WA ghi. Kètab èbhuto sabâna WA bân ghulâ. Dhâddhi, èngghi, kètab nyaman Al-Maqasid Al-Wasithah, catetanna orèng-orèng sè salamet sèksa kobhur. Di antarana, èngghi, di antarana matè malem Jumat, malem Jumat, èngghi, dengan syarat iman. Nèka sè ta' bisa èkalako, nèka karunia pon. Murni, artèna, "Engko' kodhu malem Jumat, Ghustè." Nah, èngghi pon itu doang ini. Entah itu doang ini. Maca surat Al-Mulk kok lah. Al-Mulk bân malem. Iya. Alhamdulillah. Ghânèka di antarana. Ghânèka di antarana. Mon bisa kalako kabbhi. Di antarana setiap marè salat lèma bâkto, tambâi wiridan, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun." Tello kalè. "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu muslimun." Syekh Muhammad Ismail maos. Nah, dhâddhi, ca'èpon, kènè' orèng mon bân marè sholat bâkto, bân marè sholat fardu, maos kènè' katello kalè, dheng asholat, dheng matè, maso' ka kobhurân, malaikat Mungkar Nakir rabu, padâ, Bu. Ta' matè, yâ. Ini kan ta' matè, yâ. Ini kan. Lambân dâri surat Al-Mulk, jadi. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhâddhi, arè pas anu, ghulâ ngajhi dhibi' kitab nèka min awwalihi ila akhirihi ka Syekhina Muhammad Ismail. Dhâddhi, ghânèka nè, bab ghânèka, èdhâbuwâghi can, "Man mata ala hadha dzikr, wa falamma dakhala al-qabra, ja'a al-malakan, faqala, 'Ma mata hadha?'" Arè ta' matè, jâ. Artèna ketika ta' matè, ta' ètanya'aghi, betul. Lah, ghânèka bisa èkalako, ta' ghi? Mon sè malem Jumat nèka, bânnè urusan abâ' kali pon. Èngghi, Kè. Kè, atorraghi, Kè, ka'dinto sè, anu, Kè. Sè ghibur ka'dinto rahasia. Asyhadu an la ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. An la ilaha illallah. Ghu ganggu ka roma rè bâjâ. Terus? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Nah. Wahdahu la syarika lah. La syarika lah. Terus? Ilahan wahidan. Ilahan. Ilahan wahidan, yen dâggi' obâ. Ilahan wahidan, wa rabban syahidan. Wa rabban. Wa rabban syahidan. Syahidan. Wa nahnu lahu muslimun. Wa nahnu lahu muslimun. Lang-olang, ya. Anu, Allah, Allah ka'dinto kan ampon abâ' katantowan neng ghulâ. Èngghi, mungkin apa? Kira-kira bisa, anu, dâri katantona dhibi' Allah, ya. Ponapa èpon? Padâ bân sè ghi' bhuru dhâbu, abhâjâng malem sakalèyan. Ghi. Pas ècatet abhâjâng malem mono. Ghi, terus? Bâdâ catet. Sedangkan Allah Ta'ala adhâbu kadâ' neng Qur'an, seumpama, "Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun." Ghi. Ghi. Mè' la ta' jhât, mon jhât ghun samalem ghânèka ghun ècatet samalem. Èngghi. Mon jhât laènna jhât ta' anu. Ècokobhân sadhâjâna mon alako sèttong pas ghun kènè. Èngghi sesuai bân amalla ka'dinto. Bânnè pas sè alako sèttong èberri' 1000 jhughân. Ka'dinto, ponapa nyamana? Cekka', cekka', cekka' nyama. Nyeka'aghi buku. Sè pentèng maso'. Èngghi. Maso'. Padâ secara, ponapa nyamana umum, padâna bân la ilaha illallah na, nabi, bân la ilaha illallah orèng awam. Ta' padâ kan? Ta' padâ. Padâ kèng ghun sè pentèng kan teng Madhurâ. Pagghun padâ maso' sowarghâ, insyaallah. Kèng ghun ta' kèra padâ. Cè' kan, Sayyidina Abu Bakar nèka andi' kabbhi kan. Tadâ' kennengngan è sowarghâ kecuali Sayyidina Abu Bakar nèka andi' kabbhi. Kullu makan Sayyidina Abu Bakar andi'. Rèya Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Bakar punya. Ngeliling, ngeliling. Jadi ketika kita nèka andi' mal-amalan ikhlas karena Allah, sajân sakalèyan, pola andi' jhughân sakalèyan. Bâdâ, èngghi. Karo Kè Habib, roh, è Mekkasân bâdâ. È Sumenep bâdâ, è Sorbhâjâ bâdâ. È Jaggunong bâdâ kèya. Sè lao' bâdâ, bâdâ kabbhi. Sanajjân ghun Lo' Ghunong sèttong, Jaggunong sèttong. Tebâng ta' andi' sakalè. Èngghi, èngghi kenikmatan-kenikmatan, kan. Berarti mengusap dua sepatu, pernah dalam kulit kita habis gitu. Kenapa? Sok kufai, teman-teman kelakon, mau sekalian. Oke. Kita dua larang kan. Oke, oke. Saya pas masuk WC, takut najis. Kan baru kelakon saya bakal pun. Oke, manabi anu, oke. Usap sepatu. Khusus rèng cengkal bân nakal, gitu. Makan. Dan gula noro' ya, Mbak. Nerros bâghâpang. Terus, Kè Mahfud. Dan kaulâ ka'dinto, dari Abah almarhum Kè Hasyimi. Ghi. Dan kaulâ noro' ka'dinto. Dan kaulâ samponna anu, Mahfud, ngimami maghrib. Tapè mon Jumat situ, atau situ, kita situ, maca surat An-Nur. Oh. Dan kaulâ ngamallaghi ka'dinto. Maghrib, rakaat pertama dan kedua ka'dinto. Maghrib, tiap-tiap maghrib, sabbhân Jumat. Allahu nurus samawati wal ard, masalu nurihi kamisykatin. Ponapa? Dan kaulâ ta' tanya, ponapa kaifiyatna ka'dinto bhunten. Terro onèng itu. Oh, dhika lestariaghi dhika, mè' bâdâ. Mè' bâdâ rakte. Nyarèn al-azkar sobung. Èngghi, èngghi. Tuh, nomor dua, awirid. Allahu la ilaha illa huwa. Ponapa kèsa? Ghânjhârânna mon 10 kalè, padâ bân sè aumroh sakalèyan. Yâ, pon. Masya Allah. Saka'dinto. Fadilana ayat kursi ghânèka. Fadilah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul hamdu ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah. Ka'dinto 10 kalè. Èsarè neng al-azkar. Èsarè neng al-azkar. Bâdâ. Bâdâ. Manabi la ilaha illallah. Marè sobbhu. Dan kaulâ maghrib sareng sobbhu dan kaulâ. Can Kè Habib. Mending ongkos iyâ, kok. Anu, ibadah dagang. Tèmbhâng ta' dagang sakalè. Ta' dagang sakalè, rè. Sampè' nè santrè dan kaulâ. Nèntè dan kaulâ juga, surat An-Nur ka'dinto. Masya Allah. Neng musola laèn saka'dinto. Masya Allah. Pembian yang dalil. Mè' bâdâ dhâbu, rè, kan. Èngghi. Oh, berarti kiai lao' rè ngawalaghi bânnya' rè, la. Èngghi, ka'dinto. Èngghi. Padâna bân anu, dan kaulâ ngen-nengngenin ghuru kaulâ sadhâjâ. Sabu'-sibu'na lastarè solat fardhu, ayat kursi ta' toman ta' èmaos. Karena bâdâ hadis sahih la, Kar. Sapa-sapa sè setiap marè solat fardhu maca ayat kursi sakalèyan, maka tadâ' bâtessa orèng jârèya bân sowarghâ kecuali matè. Artinya manabi matè salamet. Amin, ya Allah. Saya mator ini. Iya. Pisan-pisan. Iki, iki, ngereng, ngereng. Iya. Oh. Oke, so. Karè 2 bulân sè sèdhâ. Karena tertarik, abdhina mèreng dâri abah terrosan kan ba'da sholat mesti ayat kursi. Ayat kursi. Mator, abdhina jenis mator ka'dinto. Istilah nambah tako' kasta, ajunan pon ghi' sehat. Sè dhâddhi samporna abdhina dhunnya akhèrat. Abit ya, sampè' marebbhut, medal polè, anu, kan, ayat kursi sakalèyan. Lastarè sholat. Lastarè sholat. Masya Allah. Jadi, dan boleh ijazah langsung dari Kiai Ustaz. Masya Allah. Qabiltu. Teknis, anu, bisa, bisa. Iya. Pas rè ka'dinto, èpatorraghi ka apa? Ajunan manabi, anu, maos ayat kursi sè ba'da sholat ka'dinto, cè' lakar ijazah. Iyâ. Dâri Kiai Ustaz mangka. Masya Allah. Kèng pas bâdâ tambâ'ânna dâri tang ghuru. Jârèya istilah cè' sakèng langka polon. Arè tambâ'ân dâri Sayyid Abdullah bin Faqih Manan. Qabla sholah marratan wahidah. Oh, qabla sholah? Heeh. Oh, masya Allah. Qabla sholah wa ba'da sholah. Antara anu, antara adzan dan iqamah gini, Kak. Iki, oh, iya, orang lagi antara adzan iqamah mesti jadi apa? Jadi itu suasana ba'da sholah sendiri, Kak. Ki. Qabla sholah dâri Sayyid Abdullah bin Faqih. Ajib, ajib, ajib. Ki. Terus? Mangko ayatal kursi di akhir duburi sholat, fi dubur. Èngghi. Jadi maksud, èngghi. Sè maksud akhir duburi sholat nèka napa salastarèna salam, apa langsung, napa salastarèna duburi? Mangko fi duburi kulli sholat. La pun lastarèna sholat, baik baca langsung otabâ marè, sè pentèng marè sholat sabellunna jâgâ jâ' mon ulama, sabellunna ondur. Lan qiyam. Mangkèn kiai, boleh. Anu, nyèsèr ka Qur'an akhirnya. Hi. Bâ'na bilân tarkam. Maca Yasin bân surat Tabarok. Karena surat Tabarok. Mangkèn Allah Ta'ala kan itu adhâbu, "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Ponapa tako' bâdâ kadungdung, bâdâ rasa kadungdung, bâdâ rasa buring, bâdâ rasa anu, tako' terros rassana sorat Tabarok, embu. Mama. Èngghi. Kira-kira mau pas kulâ ku maca Yasin mulai. Ayat Kursi, mon ta' parasaan ka sorat kabur. Oke, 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 oke. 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 Bâdâ ponapa, Kak, itu ma' pas jhâ' rèng Qur'an jhâ' mutammat kalimat. Oke. Èpabâliyâ ka jâwâbhânna Kè Habib sè ghi' bhuru. Sè ghi' bhuru sè sabellunna ghânèka. Èngghi jhâ' ghânèka maca anu, yâ. Maca Tabarok bân Yasin. Nomer sèttong, ka'dinto lakar bâdâ asar dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misal, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Atau, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Maca'aghina orèng matèna sampèyan kabbhi Yasin. Èngghi bâdâ khusus lakar dâri Kanjeng Nabi. Tapi tidak membuang ayat-ayat Quran sè laèn. Ayat Quran nèka sadhâjâna dhâ'ârân saè. Tapè anapa ma' Yasin nèka bâdâ dâri Kanjeng Nabi bâdâ anjuran khusus? Ghânèka sir mastè bâdâ. Polè, napa nyama? Anapa ma' Tabarok? Karena Tabarok nèka monjiyah. Nyalamettaghi orèng sè bâdâ è kobhur. Baik èmaos dhibi' è bâkto odi', otabâ lakar èkèrèmmaghi bân sè odi' kaangghuy sè ampon sèdhâ. Itu bâdâ asar dâri Kanjeng Nabi, nas dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masalah bâdâ bâkto sè lebbi, ta' nyaman masè mon ta' èpasamporna sakalè. Embu' rèya, mon ghi' odi', akalambhiyân rèya, akalambhiyân, wah, berri' Qur'an kabbhi. Mon parasaan ka surat Tabarok, ka surat Al-Kahfi, bhunten, ta' kèra, bhunten. Karena ka'dinto bâdâ asar langsung dâri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mastèna bâdâ laèn. Kèng ghun ta' kèra bhusen, bhunten. Adhâ'âr ghânèka malolo, adhâ'âr Yasin malolo, pagghun bân nyaman. Tapè bânnya' jâ' pon ro maca surat Tabarok. Surat Al-Baqarah. Buto sapè, bânnya'. Oh, sering. Yâ, rèng kecokan ghânèka. Ghânèka min babi tajribah polè. Mon terro andi' sapè bânnya', bânnya' maos Al-Baqarah. Pola min babi tajribah ghânèka. Coba terakan polè. Polana Baqarah sapè. Baqarah sapè. Itu saking anu ghânèka. Mon An-Nisa jâ, Mas. An-Nisa itu bânnya' ghini. Yâ, torè ghini, Kakak. Sè pentèng Qur'an lah, sè pentèng Qur'an. Ma' Qur'an nèka, Qur'an nèka pon èbâca bhâghus, èbâca bhâghus, èbâca bhâghus. Nèka ma' polè èkanèyat bhâghus. Ta' ollè èkanèyat jhubâ'. Kèng mon Qur'an èbâca dhâr-bhendhâr, kon. Sesuai syariat. Ènèyattaghi jhubâ', pagghun bhâghus dâ'. Pagghun bhâghus dâ'. Dâri bhâghus Al-Qur'an, ta' endâ' sabâ' jhubâ', tan. Èngghi, kecuali naudzubillah pas songsang. Kafir dhibi' ghini kan. Ghini kan. Ghini kan niatnya ta' ghenna, napanya lacaran. Mon caran pagghun sesuai bân syariat, dâpa' bhâghus. Imam, imam. Iyâ, Qur'an mola. Subhanallah. Biha yaqum wa biha yaq'udu. Kalabân as-sunnah al-Muhammadiyah, yaqum berdiri ya al-arif. Wa biha bân kalabân sunnah Muhammadiyah, toju' ya al-arif. Artèna saghulin nengah al-arifin billah ka'dinto kalabân sunnah Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ orèng pas ngako wali, tapè ta' sesuai bân syariat Kanjeng Nabi, ghânèka perlu diperhatikan kembali, ditinjau kembali. Karena saghuli enneng orèng wali nèka bis sunnah al-Muhammadiyah. Fa inna masyida arkaniha, maka saongghuna bangunan rukun-rukunna atau kuatnya rukun-rukunnya sunnah Muhammadiyah, wa rafi'u bunyaniha, dan tingginya bangunannya sunnah Muhammadiyah, fa inna masyida arkaniha lam yantabiq, nèka sallallahu alaihi wasallam nèka sebenarnya nèka terrosna Muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam, èstona ta' mabi nèka kanto nèka. Lam yantiq anil hawa, yaitu tidak bisa berbicara, lam yuntaq anil hawa, tidak bisa dibicarakan ya masyid, anil hawa, daripada nafsu. Bal huwa jaljalatu ma zaghal basaru wa ma tagha. Bahkan adapun ya, ponapa nyamana ghânèka, masyid arkaniha, jaljalatu panèka getaran suara ayat ma zaghal basaru wa ma tagha. Artèna ponapa ka'dinto? Al-arifin billah, ka'dinto, kamoljâ'ânna orèng-orèng sè semma' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka masthè berlandaskan akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sè tersirat dâri dhâbuna Ghustè Allah, "Ma zaghal basaru wa ma tagha," ka'dinto akhlakka Kanjeng Nabi sè molja. Bahwa Kanjeng Nabi nèka berakhlak sangat-sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa li warathihi al-arifin hadhil hissah." Bân panèka èkaandi' pewaris-pewaris Nabi al-arifin, dhinèng panèka bâgiyân. Dhâddhi kita ini kalau mendapatkan kemuliaan dari Allah, nèka hissah, ollè bâgiyân dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min barakati ittiba'ih, dâri barokana ngèrèng Kanjeng Nabi. Arwahuna wa arwahul alamin fidah. Sèdhinèng roh kita dan rohnya semuanya, yaitu tebusannya Nabi. Artinya kita mon urusan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita kodhu neng dâ'-adâ'. Fidah apa? Fidah panèka tebbusna Nabi. Ini sebenarnya ini kalimat jumlah ngajhâri katatakan ka abâ'. Jadi, arwahuna wa arwahul alamin fidah. Yang dimana, kenapa kita kalau ingin menjadi kekasih Allah, kita harus sesuai dengan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi? Harus, karena tidak ada jalan lain, harus seperti itu. Di mana Kanjeng Nabi itu adalah, napa nyamana, yang pantas kita perjuangkan walaupun harus dengan nyawa. Harus dengan nyawa. Qulubul arifin khazainallah fi ardih. Adapun ruhnya orang, adapun hatinya orang-orang arifin, khazainallah, yaitu simpanan-simpanan Allah atau rahasia-rahasia Allah fi ardih, di buminya Allah. Ai bunayya, wahai anakku, i'lam, onènga sampèyan, anna quluba ahlil ma'rifah, akan sungguhnya hatinya ahlil ma'rifah, khazainallah fi ardih, yaitu gudang-gudangnya Allah, tempat-tempat rahasianya Allah di bumi Allah. Yada'u fiha wada'i'ah, yang meletakkan Allah fi dalam ya qulub, wada'i' akan titipan-titipan, wada'i' sirrih, titipan rahasia Allah, wa lataifa hikmatih, dan rahasia hikmahnya Allah, wa haqa'iqa mahabbatih, dan hakikat cinta Allah, wa anwara ilmih, dan cahaya-cahaya ilmunya Allah, wa ayati ma'rifatih, dan ayat-ayat ma'rifatnya Allah, allati la yattali'u 'alaiha malakun muqarrab, yang tidak bisa melihat atas anwar, haqa'iq, lataif, ayat, siapa malaikat yang dekat kepada Allah, wala nabiyyun mursal, dan tidak siapa nabi yang diutus, wala ahadun, dan tidak seorang pun dunallah, selain Allah, bighairi idnihi subhanah, halè dengan tanpa izinnya Allah. Artinya, orang al-arifin billah, orèng wali ca'na Madhurâ, nèka masthè andi' rahasia tersendiri bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma' polè padâ manossana, malaikat ta' bisa meneliti. Nabi juga tidak bisa meneliti, kecuali cè' èidinin bân Ghustè Allah kaangghuy melihat. Contoh, misalkan Kanjeng Nabi, ponapa èidinin, ponapa nyamana, neggis ca'na rèng Madhurâ, kadhâng sebagian sahabat bâ'ân rèya sanèka, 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 kadhi Sayyidina Utsman, "Ainuka tazni," matana bâ'na ghi' bhuru azina. Dhâbuna sahabat Sayyidina Utsman, "La ya'lamul ghaiba illallah." Ma' pas ajunan ka'dinto bâk-nebbhâk. Dhâbuna Sayyidina Utsman, "Adhu, ittaqi firasatal mu'min fa innahu yanzuru min nurillah." Yani, bâdâ sabâgiyân hamba bân Ghustè Allah, orèng wali ca'na Madhurâ, lakar èbukka' bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkasap bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matana amba ghi' bhuru. Hah? Matana amba ghi' bhuru azina. Iyâ, matana amba bân ghi' bhuru. Paham? Fa yanbaghi an yakuna al-arif aliman bi salahihi wa fasadihi. Maka pantas, artinya kodhu, apa harus ada siapa al-arif aliman, yaitu mengetahui bi salahihi, akan baiknya al-arif, wa fasadihi, dan jhubâ'na atau rusaknya al-arif, mustaqiman ala muamalatih. Halè lurus atas bermuamalah. Bermuamalah. Ini kembali kepada qalb, ghi. Bi salahi, akan baiknya qalb, wa fasadihi, dan rusaknya qalb. Mustaqiman ala muamalatih, halè terus-menerus lurus atas muamalatih, memberlakukan ya qalb. Arifan bi ribhihi wa khusranih. Tahu akan hasilnya al-qalb dan ruginya qalb. Hafidhan lahu min mukayadati aduwwih. Halè araksa lahu dâ' qalb dari perangkap aduwwih. Mosona qalb. Musta'inan billah fi dzalika kullih, halè nyo'on tolong dâ' ka Ghustè Allah è dâlem sadhâjâna ka'dissa'. Wa alla yada'a fi qalbihi makanan li ghairih, dan jangan membiarkan, ya al-arif, di dalam hatinya al-arif makanan akan satu tempat pun li ghairih, untuk selain Allah. Fa inna Allah Ta'ala idza ittala'a ala qalbin, maka sangkona Allah Ta'ala panèka nalèkana ngolatè Allah dâ' ka sèttong atè, fara'a fihi ghairah, maka melihat Allah fil qalb akan selain Allah, maqatahu, maka duka Allah hu dâ' ya sahibul qalbi, wa khadzalahu bân dâ' qalb lah, wa khadzalahu bân menghinakan Allah akan qalb, wa sallata alaihi al-adu, bân ngèrèm Allah alaihi atas ya al-qalb al-adu akan setan, akan musuh. Jadi usahakan kita ini sepanjang waktu kita, hati kita isi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya, èngghi ka'dinto manabi neng è tasawuf, èngghi pabânnya' adzikir. Jangan lupa kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai zikir itu betul-betul èpatri bân Ghustè Allah neng è atè kita. Jadi kalau kita zikir terus, zikir terus, zikir terus, maka kita, napa nyamana, bakal èraksa bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mu'amalatul qulub lillahi khassah, wa mu'amalatul arkani mukhtalitah, wa mu'amalatul qulub tuqbalu bi ghairil arkan ila akhirih. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.